Hello everyone, bahai tongbai jotono kaham tongmani hwnwi kha khlaio. Hwnkhe ang bo kaham no hwnkhe tabuk muya khungna nai tongo. Hwnkhe khungwi khupaiwi sui tongo tabuk khe. Tabuk rogo bazar o onek dam muya hai rwba 100, 150, 50 aswk rok mangsi muya aswk khe dam. Hwnkhe yang khe tabuk suya koi nabai khe tak bono boksa ri sinai. Muya phaina thang twi rok kosto hai rwba je phalnai rok bo bwswk se kosto yang yang ma thana. Ta watwi phai phano se kaham kha se eko hai rwba. Hwnkhe jotono kosto ma khainai duniya phaikhe. Bohok thaisa tongo ba ma jilaio kosto ma khlaio ta khe boksa ri kha kok sate sate. Hwnkhe tabuk eko munuya kubui kari si paibaikha nok khana cha sinai. Yang khe eko mai boksa rikha, mo khe tei borok gudok khlaimani muthungwi rikha. Hwnkhe omo khe miya horo awang khaimani kwrak kwrak khe chana muchungmani khlaima se sabik thani twi lom thang kha ba ar khe norom norom khe ma khlai khe ta. Mo khe mangso baja de boni kisa. The next day. Hello everyone, phung kaham jotono tabuk khe gudok songwi tongo ang. Hwnkhe yango khe desi tok boksa rijak. Omo khe miya ni wahan yokprai narwkmani. Omo khe muya awandru, oro bo muya awandru no. Hwnkhe eko tabuk khe gudok se kudugwi tongkha. Yang khe bahai motom motom phai tongkha tokni. Omo khe tabuk wahan songsinai. Mosteng bo ordek khainai. Mosteng khainani mo moso sogwi nahakha. Hwnkhe eko mosteng khai pai khe tabuk khe ekdom. Hwnkhe eko tabuk khe mai chana bagwi joto ready khaina laikha. Yang wahan mosteng, wahan, tohan, muya. Hwnkhe eko tabuk khe chwng joto kurum kuthumwi mai chalai tongkha. Aro khe dol khe chama ba belai se thogo hai tongkha. Dol khe chakha hwnkhe bwswk se mai rok kwbang kwbang khe chaiman. Tobo tongthogo ta hai rwba na. Norok bo time ridi family no hai kheno. Hello, hwnkhe tabuk khe kisa rest khai tongmani. Kam rok paiya kogwi, mai rok chabaiya kogwi. Hwnkhe norok uansuk khna tini tamoni bagwi aswk chini oro mui kwbang kwbang songkha rok hinwi. Hwnkhe actually chini oro tini borok phainaio ama songno. Hwnkhe ayangni tei phainaio toi song yong song. Hwnkhe aboni bagwi songlaikha ta. Hwnkhe songya khe chai paibaikha. Hwnkhe tabuk to ang sayung nogo, hwnkhe borok khe yang kisa beraina thanglaijak ta. Haini phaima ba kisa berai thangna hinwi borok alka digi thangjak ta. Hwnkhe ang khe tabuk kam rok paiya kho bai kisa rest khai tongmani ta. Hwnkhe tini to goriya hai da ba jotono jaga no hohom dodom tongthok chathok khe tonglaio hai da ba, watwi khe tonglaina ta. O goriya rok waisa phai bwla haiphano chwngbo chwng Christian phano chwngbo eko takhuk bukhuk family kaisa chalaikha ta thansa khe joto kuthumlai waisa waisa simo family kaisa rok bai chwng jora to chini sob somoi no kaham haiya bwle hai rwba aboni bagwi chwng jora mansak chwng eko tini family kaisa chalaikha ta bosor kwtal ni din ba. Hwnkhe sabo sabo omo hai khe tini family kaisa thansa khe chakha comment khe sabaidi. Hwnkhe norok bai malainai, norokno phunuknai. Tei naitongdi norok ani video no chajakha hwnkhe like, share, comment khainani ta pokdi. Tei tabuk bo subscribe khaiya hwnkhe subscribe khaidi. Hwnkhe norok bai malainai. Tam tam balti bo khe muya hakha dei. Sipring. Mona, matam thaulo. Bukhung. Iya. Iya tabuk kho, berai haibe borok nogo thanai tongkha. Hingke yango kok sai tonglaio. Angor buphang tam tam rok hinwi hingke ang khe boya se ma khlai sio. Hingke hakchal ni phaima ba swrapsa thokprai prai hai wngo ta hai tabana. Yango khe mikhun charge khlaimani bai omono nai tongo. Bwswk torkha bahai wngkha rok hinwi ta. O jaga eko thana bagwi gari kasana nai tonglaio. Manwi rok se pok palaiwi ses. Chwng omo hai kheno takhuk bukhuk rok miliwi thansa khe omo hai kheno tong nango hai rw mano. Sanlaiya kolaiya chwng baksa baksa nogo kwbangma no. Omo hai khe takhuk bukhuk sanlaiya, kok banglaio, walai suklai phaio. Takhuk bukhuk ba walai suklai phaio no, phiya ba chwng takhuk bukhuk no takhuk bukhuk teisa hamwi thanglaio hai rw mano. Amo hai chwng joto baino thansa khe miliwi joto baino kaham kwrwngkhe tongna nango hai de. Obono tai chini borokni uansukma jora kaham phaio, hamya phaio. Keboni jora kaham bo phaiya, daily daily hamya bo phaiya hai de ba. Kaham phaio, hamya phaio, aswk rok wngkha chini borokni life rok bo. Hingkhe ta khe borok thanglai sinai eko. Biko sa kaisa phano gari khe. Biko. Wow. Thajak. Mikhum chas, mikhum chas. Je paina muchung pai mano. Hello, tabuk khe leheri mwkhwi chagana. Tini puila se masa balok sukha. Sema bo kago masa liya. Tak chasinai sab sabni yago tong. Tei sab sab thokjak comment khe sabai di. Tabuk khe kok khainai bai khe mixer o hulna haka belai kebe kebe wng thangkha. Tai khe chasa wan thaske kisa chaya mani thok sukha bo hano. Sab sab mo nogo khwtwi phaikha sabai gari. Yok suka. Thok suka. Yok yok thok suka. Oh my suka. Leri chakai mithigo. Nang siba kala glass taisa. Thoksa guys. Ya thaijang muya tam tang mono helem nai tongo. Ma take helek bai khe tabuk rwgwi tono.